Fel. Gyda'r bel i lawr. Rhedag tuag at Sam Hart. Gwaith da gan Hart, ond Fel parhau fy meddiant. Bel ar draws. Gwaith da gan Joe Smith ar ei boster agosa. Cwsyn. Fel. Gwaith da gan Fel at Miles Davies. Davies ar ergyd. Do honna ddim yn bell. Na'r agosa da ni wedi bod hyd yma. 24 munud ar y cloc. Acpan cael ei amgylchynig yn Chrysa Gwyn, colli meddiant. Bel i fyny at Venables, pas hyfryd gan Chris Venables. Ar ergyd gan Kirchhoff, heibio'r targed. Gwaith hyfryd fanna gan Chris Venables. Kirchhoff ar ergyd, ond ddim yn trafferthu Joe Smith yn y gôl. Gwaith da gan Fel, tuag at y canol, dros ben bawb. Ond os a gyfle mae Ken Owen, oes, nôl i'r canol mae'n dod, at Chris Venables ar y postyn pella, a mae'n nghefn y rwyd. Gwaith gwych gan Chris Venables, pwy arall, ac y munud ola'r hanner cynta, Venables yn rhoi Pen-y-bont ar y blaen, Bae Colwyn dim, Pen-y-bont 1. Feiden, cyfle i redag tuag at yr amddiffyn. Bas tu fewn i Kirchhoff. Ken Owen. Dod tu fewn. At McFadden. Cyfle fyma i McFadden. A mae McFadden yn 18-2 i Pen-y-bont. Gwaith da gan Ken Owen lawr y chwith. Yn rhyddhau McFadden. McFadden yn rhoid y bel o dan Joe Smith. Fel. Gwylio amrediad Ken Owen. Mewn i'r canol mae'n mynd, tuag at Venables. Venables ar peniad, ond heibio'r postyn. Creamer. Allan at Matty Hill. Croesiad tuag at y postyn pella. Harris yn ei gwllinu, cyfle fyma i Acpan. Oddi ar y llinell. Gwaith arwrol gan Kirchhoff. Wdi Acpan yn troi. Yr ergyd yn mynd i gonol isa rwyd. Ond fanna oedd gef Kirchhoff. Nôl i Owen. Sagroesiad. Oes y wir. Tuag at Fel. Y bel tasgio dde ar ben Sam Hart. Ydy yna. Arbediad gan Smith. Gwaith da gan y golwr. O dyna chi gyfle fanna i Pen-y-bont. Neu ti'n dair. Ci yn y Fel. Cyn y gormod amser ar y bel. Bae Colwyn a dennill meddiant. Macready at Acpan. Acpan ar ergyd. Dros y trawst. Da ni yn yr amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Harry Owen ar peniad. Ac mae'r bel yn diweddu yng nghefn y rwyd. Matty Hill ar ergyd. A mae Bae Colwyn wedi tynnu un yn ôl.